¿Cuánto cuesta mantener un perro? Asume tu responsabilidad. ¿Cuánto cuesta mantener un perro? Raza de perro, perro esquimal. Tamaño de perro, 500 centímetros a 60. Esperanza de vida es de 12 a 15 años. Su total de dinero que se invierte en el perro por el tiempo de vida es de 10,000 a 20,000 dólares. Gastos de comida son 1,299. Gastos de aseo 130 a 225. Gastos de vacuna 340 prox. Gastos de medicina mensual 200 a 500. Gastos de esterilización en hembra 200 y 500 y macho 100 a 300. Gastos de paseo 30 a 100. Gastos de juguete 550 pesos. Bulldog francés. Su tamaño del perro es de 15 a 35 centímetros. Su esperanza de vida es de 10 a 12 años. Total de dinero que se invierte en cada perro por el tiempo de vida es de 1,500 a 800 dólares. Sus gastos de comida son 1,430, gastos de aseo 128 a 225 aprox, gastos de vacuna son 415, gastos de medicina mensual 300 a 550, gastos de esterilización en hembra 300 a 800, macho 209 a 600. Gastos de paseo son de 50 a 100 y gastos de juguete 300 a 550. Pomerania. Su tamaño de perro es de 15 a 35 centímetros. Esperanza de vida es de 10 a 12 años. Total de dinero que se invierte en cada perro es de 2,000 dólares. Gastos de comida 1,570. Gastos de aseo 300 a 500 aprox. Gastos de vacuna 305 prox. Gastos de medicina mensual 6,000. Gastos de esterilización hembra 200 a 500 y macho 150 a 400. Gastos de paseo 60 a 200. Gastos de juguete 800 pesos. Su tamaño de perro es de 55 a 65 centímetros. Su esperanza de vida es de 12 a 14 años. Total de dinero que se invierte en cada perro por el tiempo de vida es de 6,000 dólares. Gastos de comida son 1,436. Gastos de aseo son de 167 a 285 aproximadamente. Gastos de vacuna son 355. Gastos de medicina mensual son 7,638 pesos. Gastos de esterilización en hembras 300 a 600, macho 250 a 500. Gastos de paseo son de 30 a 80 pesos y gastos de juguete 750 pesos. Raza de perro sabueso polaco. Tamaño de perro de 55 a 65 centímetros. Esperanza de vida de 12 a 14 años. Total de dinero que se invierte en cada perro por el tiempo de vida de 6,000 dólares. Gastos de comida 436,000. Gastos de aseo 167 a 283 aproximadamente. Gastos de vacuna 355 aproximadamente. Gastos de medicina mensual 7,638. Gastos de esterilización hembra 3,000 a 6,000, macho 250 a 500. Gastos de paseo 30 a 80. Gastos de juguetes 750 pesos. Sabueso fino. Tamaño de perro 45 a 58 centímetros. Esperanza de vida de 12 a 14 años. Total de dinero que se invierte en cada perro por el tiempo de vida 72,000 dólares. Gastos de comida 430,000. Gastos de aseo 215 a 380. Gastos de vacuna 246. Gastos de medicina mensual 5,000. Gastos de esterilización hembra 3,000 a 500, macho 250 a 450. Gastos de paseo 25 a 50. Gastos de juguetes 600 pesos. Pastor australiano. Tamaño de perro 56 a 63 centímetros. Esperanza de vida de 12 a 14 años. Total de dinero que se invierte en cada perro por el tiempo de vida 6,000 dólares. Gastos de comida 400,000. Gastos de aseo 90 a 168. Gastos de vacuna 390. Gastos de medicina mensual 7,638.
Gastos de esterilización, hembra 400 a 800, macho de 300 a 600. Gastos de aseo 40 a 100 y gastos de juguetes 450 pesos. Fue una actividad entretenida, fácil, pero a la vez un poco laboriosa por pequeños detalles que agregamos a nuestro. El cuidado de nuestras mascotas es de suma importancia. Son nuestros seres compañía. Alguien que no te pide nada a cambio, solamente te pide amor, respeto y una alimentación segura. Mi opinión es de que los perros deben de ser cuidados, amados y protegidos, ya que también ellos tienen sentimientos. A mí me agradó mucho el trabajo porque pues nos ayuda a concientizar a las personas cuánto es lo que gasta un perro así y pues cuáles son sus costos. Para mí esta actividad no se me hizo tan complicada, pero pues me hizo ver cuáles son los muchos gastos que se requiere para cuidar a una mascota y que no es nada fácil cuidarla durante toda su vida.